Sokon dia so tenang iba. Pertama yakin kon Allah na mengatur. Jadi ulang get mengatur iba. Manek motor saja get mengatur iba. Awas, tikungan, belok, tanjakan, rem, lubang. Awas, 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 awas. Ninda saja mai iba panumpang. Tenang do pe motori ih. Nda be tenang be be. Tapi coba mai sorah kon tu supiri ia maroban na. Maka insyaallah taala iba petar podom me motori. Yakin iba supiri inda marsio-sio. Aturan na mulaget ke batu sidimpuan ipanyabungan dope matar podom me bayo. Tapi apabila inda yakin iba supiri bisa maroban motori dengan, maka inda tenang iba motori. Maka songoni ma di dalam kehidupan non. Anggo yakin iba dabu Allah na mengatur iba. Na iba ni Allah menapade sude tu iba. Insyaallah taala tenang iba na mangolu. Tetapi tong usau na bainang idalan kondo tile. Sondia memandalan konna maribadat iba. Marusau iba sedaya mampuni ba. Jadi sumbayang nang kini ba maribadat iba nabana mesude so yarah kun Tuhan kehidupan niba. Jadi on mana pertama resepna so dapot kasonangan na manguluan. Pertama yakinkon Allah na mengatur di dalam kehidupanmu. Bope anciti lalahoy nang biasa de mangan pelpait pait. Warna pepel pait pait tapi so ubat dei menyelamatkan diri niba. Isuntik danaki imunisasi. Isuntik daganaki. Tangis-tangis de danaki. Tangis, mandorik bage. Adong namarun bage. Tapi semua ada tujuannya. So selamat ya untuk masuk-masuk nang kanaro. Jadi Tuhan pekadang ilehen Tuhan jita na anciti na paeti. Taya na ancit guru, oh lo, so selamat ko. Jadi kadang-kadang inang, inda boto dah les ni musajo, anggo inda dengan sangkaan mutu Tuhan, ima songa tenang ko na mangolu. Tayang go dengan sangkaan mutu Tuhan, ima so sonang ko tenang ko na mangolu. Yakin kon man adong de sude hikmah ni. Ngaso ni datil. Olo. Maninggal ayah na dompak menek-menek daganaki. Atau mangidomo ho pitinggal ko na ayah na ho. Kaya mangaranto, kaya tu dia isakiti iya ho, tahu-tahu inang ho na menek dope daganakmu, may tinggal ko niya sada dope anakmu, make ya tinggal ko niya ho, daripada inang dung 12 baru tinggal ko niya, dia genana. Dung 12 baru tinggal ko niya, dia genana. Genanan masuk ni dong paksa dah itu. Takut dung 12 do, sorami. Jadi maluan mi Tuhan mengaturna. Paduana. So bisa iba tenang na manguluon, yakin kon Allah na mengatur rasokini ba. Ulang mabiar na somangan, dalan kon usaw na eh. Te ulang jabat ni na panok na ba, marmate-matean. Kon. Ulang kora jabat marmate-matean, arana inday suri ta jabat marmate-matean menjali rasoki. Ulu do mabayan na susuan kon tuom bikina, ulang suan kon ni mate dohoy. Marmara deh. Kina isuan kon ko lumu tuom biki pad do metu ginjang roami mangalap na pakai ayu do me itambat jolopat na iadu baru ijingjing dohot ayu tu ginjang tie nakaruan me. Jadi bahasona ngane suru itada welenang sampai magorib isabaan. Ngane suru itada welenang sampai kotui sai kobunan dokon madialak lemi. May bagi ni Tuhan mei, may ben ni Tuhan me sude, bahasona sumbayang tai, solau istirahat maribadat kita, tenang kita. Ang yakin na winang ang gona somangomo doho gorarna, ang gona somangomo doho, ulat ni kotuasar peho dawo na marsabay. Salo se kotuasar inang mantak maho, sumbayang asar mu mapature, maridi ho, sumbayang asar ko, mulak ko, sahinggo tenang ko na makripi, so bisa ho mengaji Quran, so bisa ho mengaji Yasin, mulana Yasin, so bisa ho membaca suratul Waqiah, mulana al-Waqiah, baka so tenang ko. So bisa ho sumbayang isamu dengan, on baya manomboy nang ngada, begitu sumbayang makripi ya, na kodoan doma. Adong sumbayang isa nga na sumbayang isa beben lojana, mama loja tuntong. Tadi Romi tong kinay songon caritoy, siang kesibuan, sore kerepotan ning manon, magrib kecapean, isa ketiduran,
Jadi ngarong bedon lalalu da sumbayang bebe. Jadi on ma dohot sekedar mita songoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahul wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yahsha illallah. Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shallal isya'a fi jama'atin faka'anna maqama nisfal laili wa man shallas subuha fi jama'atin faka'anna shallal laila kullahu rawahu Muslim wa Ahmad. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Kaum ibu sasudena, alhamdulillah bersyukur kita tu hadirat ni Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dohot salam Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kebetulan Raudan Napor baru menjadi hikmah de Twitter karena mula Raudan Napor ulang kita lupa mendoakanna Allahumma soyiban hanian wa sababan nafi'a. Allahumma soyiban sodda sod iya ba panjang tu ginjang banaida. Allahumma soyiban hanian wasababan nafi'a. Jadi artinya bahasona mangidoi batu Allah Ta'ala ansuilehen Allah diita udan na manyonangkon. Dohot udan na menjadi sebab marmanfaat. Dengan arti kata apabila raudan napor idoah kondo Tuhan lehen Tuhan maji ita ilen Allah di ita udan na manyonangkon na membain sobob menjadi manfaat di ita. Mudah-mudahan ulang udan na membain biar ulang udan na membahayaun. Kemudian na selanjutnya kan baru roronggur nagogo teh ilap nagogo roronggur ro ilap. Maka ulang lupa kita membaca doahna pandokon ni sahabat ni Nabi Abdullah bin Abbas. Subhana mayusabbihur raqdu bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhana mayusabbihur raqdu bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Isialak na membaca doahi ketika ro ilap, ro ronggur, ro kilat, ro petir, ro ronggur, ro ilap sarudi ita. Maka ibaca ya doahi insya Allah inda angkan isoro ronggur yai, inda angkan isoro ilapi yai. Sahingga idokoni yai si andai kana dong kalak na isoro rinongguru isoro ilapi ya disambar petiri ya sementara doahon mai baca ya au ma songoni membayar denda ni nyawanai denda diat tu keluargana 100 unto per orang ningia jabat ben yakin naya
bahasona isena membaca doahon insyaallah taala tidak akan disambar petir, tidak akan disambar kilat insyaallah taala, yaitu subhana may yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dapat meh? Jadi sakali nai songoni subhana may yusabbihur ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. On madoahna mularoi lap roronggur. Dong. Kemudian na selanjutnya mularo angin nagogo. Ro angin kencang. Apabila ro angin kencangnya maka doahna Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. On madoahna apabila ro angin nagogo mula udan na gopor nangkin udan nagogo hujan deras imanangkin na parjoloi, kemudian mula kilat atau petir imanangkininan, kemudian on angin kencang ima doahna. Jadi harani imada kaum ibu sasudena tiadong do sude doahna ima alhamdulillah syukur maitatu Allah taala itunjuki Allah taala itana islamon bahasona sude pakai doa. Get mangan mandoa, get modom mandoa, get marpakaian mandoa, mar bismillah saja. Masuk tempat kodoh haja atau WC mandoa, masuk masjid mandoa. Jadi sudah adong doahna. Bahkan pada donok-donok suami istri pe mar bismillah adong doahna. Jadi sudah ituntun kita di dalam agama. Mula get ngot kita borngin jam sekian, adong doahna. Kan ni ngot dopedi, aha diibaca. Apabila get porroa ngot jam tolu, get porroa ngot jam 4, porroa umpamana tahajud, sotar sunggul kita umpamana jam tolu jam 4, maka aha ibaca akhir ni surah Al-Kahfi. Sasuwe dohot mulai ngondia me ibaca innal lazina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nusula sampai akhir. Jadi ibaca mai insyaallah taala mandoa hibatu Tuhan songo tiba sotar sunggul liba supaya bangun iba jam tolu do jam 4 tergantung hajat niba ma. Jadi ibaca me doahna yan. Jadi sudah dong doahna teh. Jadi kaum ibu dasa sudena sebagai kelanjutan nikah cinta mengenai masalah na berkaitan dohot solat marjamaah. Solat marjamaah. Jadi solat marjamaahon sebelum kita kaji tusi semengenai solat berjamaah tak kaji sautik firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid. Ahanai maksud memakmurkan masjid. Memakmurkan masjid maknanya ada dua. Yang pertama meramaikan jamaahnya. Yang kedua membangun fisiknya. Jadi sesungguhnya orang yang memakmurkan masjid. Man amana billahi wal yaumil akhiri wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yahsha illallah. Berarti orang yang mau memakmurkan masjid. Yang pertama orang-orang yang beriman kepada Allah. Yang kedua orang-orang yang beriman terhadap adanya hari kiamat. Yang ketiga orang-orang yang tetap mendirikan sholat. Yang keempat orang-orang yang mau mengeluarkan zakat. Yang kelima tidak ada yang dia takuti kecuali Allah, maka on ma'alak-alak na betul rama makmurkon masjid. Jadi yang gona soraya makmurkon masjid mungkin ciri-ciri na onan inda dongisia. Inda betul ya mariman tu Allah. Harana masjid tontong kinai angkan naibain mun di hari kiamat menjadi kendaraan. Jadi alhamdulillah kendaraan di lehen Allah Ta'ala dita
i duniaon marmocom-mocom. Adong ya inopa, ngona jolo alopa do tilena. Sanari inopa, ngona jolo dompak menek alopa. Sondia bose me alopa isarat dongan niba, iba juga kiba ya alopa. Imana jolo kenderaan. Sanari inopa, mocom, kenderaan ini marmocom-mocom. Na jolo zaman onta, sanari zaman Toyota. Olo sepa cocok-cocok dah ujung nai dah ulang tersinggung non nadong motor na Mitsubishi bageti on contoh doon. Hebat na perkembangan di zaman ini sangat songon dia kendaraan di dunia mar mewah-mewah. Maka untuk kendaraan di akhirat saulakon termasuk ma ibadah kurban taima. Ibadah kurban taima nangkan igonti Allah kurban tanah di dunia untuk menjadi kendaraan tadi akhirat saulakon. Jadi harani ulang malosok mar kurban. Alhamdulillah nian na lewat masukses mai tadi dalam masalah kurbanon bola sidokon baik yaison baik di itan alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan dokonon na sukses mai tai, mudah-mudahan terperjuangkan kita untuk hari-hari nang kannaro. Tahun-tahun nang kannaro. Marsiajaan kita te imaguna naro amu nadanak-danak nan manayun mangaji. Arana copatan damuan pado Facebook, copatan damuan pado media sosial mandokna. Arana anggo tobang-tobangon ngada benairon niya benania saja mesongani ba. Tahu guru imagiot kuda bagari guru kaji-kaji mate do maning ya. Ngantong setuju na danak-danak na ibo. Anggo kaji mate saja do itabain. Jadi maka on mana pertama, maka na tugas ta bersama maon. Na danak-danak naon oi gari do tau bayar markurban au gari adong epengku dot mau markurban nimu terpancing melaki au saja bayar na dong depengku ngatar gorak ruangku si anu bayar sen malara tia get dot ya ninge bayar markurban au bayar na dong do pesito lua mehnai ia bayar ahmen na dong isi. Nakasian do pede dana ipe bayar get dot ya markurban au pentong wajar mado tau bayar markurban daun da kan ning roani eme. Jadi ita kece tong kinai kurbanon sering mangece ibadah kurban au pedot dawari bope tukang aja-aja inang anggona so mampu. Jadi si parar me. Jadi na paduana kendaraan di akhirat saulakona hame imam masjid. Masjidon ningia igonti moon dohot na lebih indah. Masjid na dong i duniaon ise me menjadi supir nasaro di ita maka imam nai. Ise me menjadi tukang ontang na masuk tu bakasan masojiti ima tukang azani, tukang bahangi. Jadi harani bari bersama-sama ita sering meta masuk masjid, makmurkan masjid. Jadi memakmurkan masjid nang kinin maknana artina dua tie. Pertama mangaramion jamaahna, paduana membangun masjid nai. Mula songon kami le guru tola dolang abaya tu masjid kamion ning uma-uma. Oh, temadung jot-jot de nangis sampeon. Bahasona ada boru inda tolai larang kala itu masjid. Pada dasarnya ada boru degesan kalai solat sumbayang di bagas nialai masing-masing. Tapi mulai roal itu masjid inda tolai larang. Aran ina binta pete pasadio pintu do khusus dia ada boru di Masjid Nabawi babun nisa adong di si pintu ni ada boru. Jadi anggota di mazhab Syafi'i tola ada boru rotu masjid. Tapi di pandapot na lain na nonton tu marbeda-beda entong te. Na selanjutnya alak nang kinarama makmurkon masjidon alak-alak na betul mariman tu Allah. Yakin ya betul-betul tu Tuhan. Kemudian alak na yakin terhadap akhirat. Adong dilang alak na so yakin tu akhirat. Adong bahat kalakon na so yakin tu akhirat. Yang bangia menasalose kehidupan na duniaon nasalose mensude. Usapai mamujolo. Setuju dora mugari ulang adong akhirati. Amu jolo gari isapaan manusia. Setuju dua mugari ulang iben Tuhan akhirati. Amu jolongon akalmu. Nda setuju iba aso. Harana majot jot ko isakiti alak. Ipargabusi alak. Anak boru nama namanggabusi hoy na yutang nai. Pengingay paulak-ulak na sanari. Andi ganda ituntut koy. Te idunian mamate ya. Idunian mamate ya. Nga dapat be. So hindi ba membuat hak ni bay mulak. Maka ya hirat saulakon. Ngo na soraya membayar na. Tontu amal niya me ilehen di iba. Tinga dong amal niya guru na dogilan do anak borui.
Umpamana nadogilan do bayo nga narama-ramal ibadat. Dosami ilehen tu siya. Jadi harani mau lang mamarsak tu. Anggo inda dong akhirati sangat kecewa ita. Sadia bahat kalak na tersolimi. Sadia bahat na anciti. Na ancit da inang ilalaho penanggungani. Mangidomohop ibain sudaromu. Adong ibain suamimu. Ibain keluargamu. Ibain jirenmu. Andigan tarbalos koi. Andigan mangidomohop. Tartuntut ko hak mimulak ulang jod ulang. Ibalos korarna. Andigan tartuntut ko hak mimulak. Itang kualak tanomu. Itang kualak tanomu. Songon dia mulak somulak tanomi. Anggo dunian mamate ya. Ibo idokon dia anak nai. Ngau pa boto-boto ini anak nai. Jadi harani imada. Syukur ma alhamdulillah. Ijanjion Allah. Nangkan nadong negeri akhirati. Sadia bahat pengadilan di dunia. Teman dapatkan keadilan ini sangat sulit. Di dunia. Jadi ima sugunan adong di akhirat saulakon. Adong dope pengadilan di akhirat. Ima so sering alak mandailing mandokon. Nga dapotawi duniaon. Isariran saulakon nga lulus ininya. Nga nasarir ni tobat bay. Jadi hari akhirat de saulakon. Jadi onma. Nah selanjutnya hadope. Alak-alak narama makmurkon masojid nang kinin. Alak naraman dirion solat. Nguna suraya sumbayang antong de parduliannya masojiti. Terus alak narama ngaluarkon sakat. Terus isa dope. Inda dong naibiaran niya na manguluan. Kecuali Allah Ta'ala. Mabiar dope hoy na ngon napaantak ko. Ngon sabami. Mabiar. Oh, wambang dongan. Mai kaji na mabiar no pinomat madongan gari. Inda ni musongoni. So semangat tulala na mandok naon. Bope na mabiar ko. Oh, loon de ba mabiar dope ya. Mabiar dope ho napaantak on parjagalan ni. Dati aso nang kon pedong parjagalan ni tenamangan de na jolo sebelum tusipe ho na mangolu do ho sebelum iben ko pe sabani alai tenamangolu do ho kan aso mabiar ko inda dong na biarannya kecuali Allah on manombo di bidang rasoki na lo biar kalakon di dalam kehidupan na lo biar kalakon temapi ganoli inang idokon sondia do masobi seita tenang na manguluan. Sondia bisa sobi sa tenang na manguluan. Ngabin na terletak di dalam harto. Nda ben na terletak di dalam jabatan. Nda ben na terletak di dalam kobun na sangat bolak. Jadi sondia do songoni. Sobi sa iba tenang na manguluan na pertama sekali yakinkan Allah yang mengaturmu. Anggo yatur ibadah boinang tenang deh bay, ulang get mangatur. Ligin jolo inang jati motoranat rai ho get ho mangatur. Supir na umpamana isi metabani son supir na jolo. Oh si ala kek Marianon matong. Ala kek Marianon maumpamana supir na jolo. Madung. Jadi bahason jadi nah hebat madai pasari-sari datile. Olo supiron pentong mar mocom-mocom don tile. Supiron pe mar mocom-mocom. Anggo mengenai supiri do da boinang ape na unjung de sedih hulala. Get keu mangaji na jolo tu siabu sangana tutara janawi ngot. Wambat ma motor L300 sangana pokok na nang kon bedok merek na bete. Arana mabia riba kadang-kadang songon na marsida budabuan. Jadi manjagoon ijago aib ni alak mudah-mudahan so ijago Tuhan aib ni ba. Tapi na jelas na sedih na ulala. Wambat madi itan tu dia deh pak nih ya tu taraja siabu ningku pada naonok manolokon o manaik maning ya tola pipanya bungan adong sewa sidimpuan nia maning ado pau turun madabo bapak jalai bapak majolo mangido tolong angkot na lain tarso ni orang pun taradong ribur-ribur ni supir naon jadi ningku
Dia madong beborngin maha makrib ma dia dong ini ku adong do baino ni adong do sewang ku sisi dimpuan boning ya ngok do mada ulala dah. Jadi turun mau bayai sih. Ke bose malau ngon ahan bo ngon lambung masojiton lau ma terus tule itu tentang rumah sakitan manjalaki motor gara-gara ni ite manombo songoni main damar pikir supirin tong mancit do ba manombo di ruani bada. Jadi harani ima tengah tolai doa kontuna sopade tile nda tolai. Jadi olo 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 yang anggap masongoni lawak-lawak teh. Yang anggap masongoni selingan na di dalam kehidupan non. Jadi na selanjutnya nang kinin songon dia so tenang iba pertama yakin kon Allah na mengatur. Jadi ulang get mengatur iba manek motor saja get mengatur iba awas tikungan belok tanjakan rem lubang awas ninda saja mai iba panumpang tenang do pe motori nda be tenang be tapi cuba mai sorah kon tu supiri ia marobanna maka insyaallah taala iba petar podom me motori yakin iba supiri inda marsio-sio aturanna mulaget ke batu sidimpuan ipanyabungan do pe matar podom me bayo. Tapi apabila inda yakin iba supiri bisa maroban motori dengan maka inda tenang iba motori maka songoni ma di dalam kehidupan non anggo yakin iba dabu Allah na mengatur iba na iba ni Allah menapade sude tu iba insyaallah taala tenang me bana mangolu tetapi tong usau na bainang idalan kondo tile son dia memandalan konna maribadat iba kan marusau iba sedaya mampuni iba jadi sumbayang nang kini iba maribadat iba na bana mesude so yarah kun Tuhan kehidupan niba. Jadi on mana pertama resepna so dapot kasonangan na manguluan. Pertama yakinkon Allah na mengatur di dalam kehidupanmu. Bope anciti lalahoy nang biasa de mangan pel pait. Orangna pepel pait tapi so ubat dei menyelamatkan diri niba. Isuntik danaki imunisasi. Isuntik daganaki. Tangis-tangis dia danaki. Tangis, mandorik bage. Adong namarun bage. Tapi semua ada tujuannya. So selamat ia untuk masuk-masuk nang kannaro. Jadi Tuhan pekadang ilehen Tuhan jita na anciti na paeti. Taya na ancit guru, oh lo, so selamat ko. Jadi kadang-kadang inang, inda boto dah lesnimu sajo, anggo inda dengan sangkaanmu tu Tuhan, ima songa tenang ko na mangolu. Tayang go dengan sangkaanmu tu Tuhan, ima so sonang ko tenang ko na mangolu. Yakin kon mana dong de sudah hikmah ni. Ngasoni datil. Olo. Maninggal ayah nai dompak menek-menek daganaki. Atau mangidomo hopi tinggal kon ayah nai ho ke ia mangaranto ke ia tu dia isakiti ia ho tahu-tahu inang ho na menek dope daganakmu mai tinggal konia sada dope anakmu make ia tinggal konia ho daripada inang dung 12 baru tinggal konia dia genana. Dung 12 baru tinggal konia dia genana. Genanan masuni dompak sada itu. Takut dung 12 do. Sorami. Jadi maluan mi Tuhan mengaturna. Paduana. So bisa iba tenang na manguluon yakin kon Allah na mengatur rasokin iba. Ulang mabiar na somangan dalan kon usaw nai. Te ulang jabat ninna pandok na ba marmate-matean. Kon. Ulang kora jabat marmate-matean. Arana indai suri ta jabat marmate-matean menjale rasoki. Ulu do mabayana susuan kon tuom bikin ulang suan kon ni mate dohoy. Marmara deh. Kina isuan kon ko lumu tuom biki pad do metu ginjang roami mangalap na pakai ayu do me itambat jolopat na iadu baru ijingjing dohot ayu tu ginjang tie nakaruan me. Jadi bahasona ngani suru itada welenang sampai magorib isabaan. Ngane suru itada welenang sampai kotui say kobunan dokon madialak lemi. May bagi ni Tuhan mei, may ben ni Tuhan me sude bahasona sumbayang tai solau istirahat maribadat kita tenang kita. Ang yakin na winang ang gona somangomo doho gorarna, gona somangomo doho. Olat ni kotua sarpe hoda wona marsabay.
Salo sekotua sarinang mantak maho sumbayang asar mu mapature maridi ho sumbayang asar ko mulak ko sahinggo tenang ko na makripi so bisa ho mengaji Quran, so bisa ho mengaji Yasin mulana Yasin, so bisa ho membaca suratul Waqiah mulana al-Waqiah baka so tenang ko. So bisa ho sumbayang isamu denggan on baya manomboy nang ngada begitu sumbayang makripi ya na kodoan doma. Adong sumbayang isa nga na sumbayang isa beben lojana mama loja tuntong. Tadi romi tong kinay songon caritoy siang kesibuan, sore kerepotan ning manon, makrib kecapean, isa ketiduran. Jadi ngarong bedon lalalu na sumbayang bebe. Jadi on ma dohot sekedar mita songoni. Mau rasoy me inangau pedamo. Aso dokon mau rasoy. Ketika isi tutuan na marusawi hasilna na degesan do lala tenangi ba padu magoso tu iba. Contoh, na unjung mau rasoy kehe tukobun. Sebelum subuh may pamilaskinan mon kareta. Begitu keluar sumbayang subuh ke mangguris. Na jolo mon. Yoban do pesenter na menek. So ni dangani da do pe batang ni apiai. Kemudian keluar salose mangguris jam-jam pitu mantak ke sikola mengajar potang naipe mengajar ke dope mengaji adong dope saba bose bope nadat dati pau-paun bage ternyata iba do ilala loja ibaidna anggo hasil na ulala na tenangan do songoni mangido mohop ulang masih tutu iba. Jadi yakin kondo Allah na mengatur rasoki nang kon sei palua sajo tenaga dot pikiran niba tetapi marusau maita dohot sekedar tetapi ulang lupa ibadah tatu Allah Ta'ala. Ingat dah, deba gara-gara nion i komentari ia biarku Allah sedangkan situ tu iba marusau guru ngara. Ningya menon tentong nangkin naudo kon pe maribadat na madung tentong deba usau muda na situ tu ibadat mu ngadong tutuhan. Adong antong get maribadat saja iya ulang paksa bosentong dirimu dewasa dah. Olo, getiba ini bose dewasa diri niya nada anak dope ya. On manom buadong do sifat niya lakoni bahaso naget maribadat sajo tena sodong dope. Tema sodoko niya di kitab hikami. Pada saat datong kinna iben Allah dohoi bisa di iben Allah ko alak na wajib marusao atau di tempat kon Allah tu alak na sewajib marusao. Jadi ulang paksa-paksa jolo pokok na marusao maho. Marusau maho. Kemudian ibadatmu ulang tinggal. Suatu saat tong kinai rade i tempat kon Tuhan ko tualak na sewajib marusau. Dengan arti kata nang kon pe marusau ho mamaruan rasoki. On mabutobang-tobang. Na kuatir maho na jolo baya matobang ko sanga songon dia ho. Ay ternyata hana matobangon. Ala bahat-bahatan peng ni tobang-tobang ibu. Cuman dai betul ale bagi bisa ngai di solot kon kalai. Ni do ma. Mai ben bagai ceret na buruk, iudon na buruk, biar ku ben pompui barbes baru ibu tuh. Dompak daganak kita inang dompak danak-danak, payah bagai menyimpan epeng, paladung tobang-tobang, romangon anak, romangon boru. Allah dina mangaleheni inang. Adong dua lakon manombo, ngai ron anak ni adung matobang. Otik ngai ron anak na. Dok rasuki ni anak na pekadang ngadong na deges. Jadi harani ima maribadat maita marusau ita soyarah kun Tuhan hanguluanta. Yakin maho insyaallah taala pature Tuhan deh. Jot doi rasoi ho na manguluan songon nai rencanaun mido terjadi na manguluan. Nda. Tapi jot do dapat ko rasoki na manguluan nganai pikir kon mo naroy. Jot ngana tarbayang roa naroy. Jot. Au mau doko ni nangunjung dongau sangko-sangko. Songoni ma, ndai sangko. Songoni ma manomboro rasoki na juguk-juguk daw. O bapa ahade le doah na songonon-songonon. Ning bayu ado pauro tu bagas. Songonon meren orang kudang gua no boto dane. O ngana 3 menit. Tarimo kasih ma bapa adane ulang sodong sobob. Jadi on pe
Ben bapak jolo tu si boningia. Hade iningku. Ben nalau sadong dengan kininda bo hajat kutu bapak Jadi sekalian marsapana ian nia. Keheya uligin ratus. Iba manombo na sobino toy. Pala manombo keiba. Mamangguris tinang. Nda pecuka marudan napor. Manombo hebat do may lala na marusay so dapot. On tuson saon kali saon. 5 daik na, 5 taki na, 5 ari taki na, guris na. Maka aturan na mandaik sekian kilo. Idaik kalak borngin. Rencana ni ba manyabi tong kinay 100 belek. Romonci. Rencana ni ba tong kinay get manyabi saon kaleng. Mula manyabi. Ro antingano. Na mene ando. Tingamar naman tak mangankon. Habis sa salungguk sabay benda. Jadi harani ima ngana songon rencana ini tile. Kasambung. Nah selanjutnya hadope ngamong ay taulak-ulaki dapat songoni. Yakin kon Allah na menjamin rasokimu nang kinin mandung. Kemudian napatoluna paliaro lidahmu so tenang ko na mangulu. Arana da boinang anggona so lidah ni baon sajo mana mambanggang wibaybo. Babaon. Ulang semanyakiti alak. Paliaro papangan, ulang semanyindir kalak, ulang semangupat kalak. Jabat dawi nang mangupat ko, ipasulak kalaki ho, tenang no peholangay. Model-model amu majolo sugari ete. Model-model ete majolo sakirona. Model-model ete na ibolakangon bagebo, amu ipasulak kalak. Sugari na ibekbeyalak, kamu nadanak mambekbey na. Biado, tarpodom no pehoy. Orang kuto orang hari na meninggal rumah hoy. Harani imajago papangan. Madong may kajadian ninang songoni. Mangupat ya marsitu tu itapian. Inday boto ya naboruna ibolakang niya. Margoso na tobang-tobang maya. Nung ngaw boto uambang din na susongoni. Rupa na songonon-songonon do maksiyahan niya. Alak kampoy marcarito. Taringot na onan may isampeon. Idokon kalak majaw carito na. Pala bo tahu-tahu nang mangupat anak buru margoso marsitu tuisi. Inday boto ya may pudinya sajo maboru na yupat niya. Ijonti kadu na baranay. Ete. Ia soman babay. Ia ajar. Sangatar porwaw nun babami ni ngadun. Ligi nun sodo kondi umak. Doti abang sudah doti kakak sorwa mituhoan. Arana malancar tu mohowi day. Sangangon dia pedapot ko carito inasongoni umak kuning ya. Bo tahu-tahu inang. Inda nakaluar be anak boru ngon bagas benin na. Torang arina ibonggal masih turuk. Sampai martaun-taun inangi gulungan ni. Biado. Ya tahun daro muda pelangasong ni. Jadi harani amu tobang-tobangon. Ibege hope caritoi nangkon pura-pura sobege masong ni. Manabusi pocal ni mutupar pocala ni. Umpamana. Ibege ho mangupat uma-uma. Ngaso ni do nangudanya nda boto ba palalu masih pocal ki ni musongoni palanga mekel ko nda boto do ngandai daun nda do tau do ngani ni siap ke mulak onantong manombo sento bang midot do pehoget mangubin dok jolo sakali nai songon dia leh ningya madabo ningi abo sema itamba iya bo sema akhirnya alak ipasulak kalak manon susah mahoy ben na jadi harani papangan. Kemudian na selanjutnya hadope bahaso na ningia pabahat membaca Quran dot pabahat marsikir so tenang ko na manguluan. Pabahat membaca Quran dot marsikir. Kemudian na selanjutnya ulang cintai duniaun, ulang cintai harto. Harana semakin ita cintai harto, semakin ita cintai dunia, yakin mahoina ngaunjung kosonang. Harana ngaunjung dapoti. Dapot saruas get 2 ruas. Dapat 2 ruas get 3 ruas. Dapat sarura get 2 rura. Dapat 2 rura get 3 rura. Songoni de inang na manguluan. Dapat ko tintin get golang. Dapat ko golang get gonjong. Dapat ko gonjong get 2 tingkat gonjong. Dung ni hadope mo com menon perhiasan. Sampai get golang kaki do menon giot. Ngaunjung salose na manguluan. Tayang go ben narodo inang. Api bau tarimo do. Mengerti do itati. Ulang cintai. Na idokon may cinta na son dia de isi sajo roa. May idokon alak na jatuh cinta kan ngatar podomi. Mamikir kon na isi sajo de roa niya na cintaan niya. Jadi alak na cintai petu harto isa aja dipikir kon niya.
Lanjut matu kajinta nanang kinian. Bahasona ulang mabiar nang kinin tu Allah Ta'ala. Ulang mabiar nang kinin kecuali tu Allah Ta'ala. Walam yahsha illallah, inda dong nabiaran niya kecuali tu Allah Ta'ala. Selanjutnya, man sollal isa'a fi jama'atin, ning nabinta isa lakna sumbayang isa marjamaah idokor Rasulullah, maka seolah-olah ning Rasulullah songon na maribadat meyai, songon na sumbayang meyai satu ngaborngin, songon na maribadat meyai satu ngaborngin. Ise sumbayang subuh, siapa yang sholat isya berjamaah seolah-olah ia beribadah setengah malam. Siapa yang sholat subuh berjamaah maka seolah-olah ia beramal ibadah semalaman penuh. Sasaborngin nama ramal ibadati ia apabila sholat subuh berjamaah ia. Kemudian ahani Rasulullah saborat-borat seberat-berat sholat bagi orang yang munafik sholat subuh dan sholat isya. Imailala alakna munafik na paling borat sumbayang. Sumbayang aha? Subuh dot isya. Harana isya get modom, subuh tarpodom. Saborat-borat seberat-berat sholat bagi orang yang munafik, sepayah-payah sholat bagi orang yang munafik adalah sholat subuh dan sholat isya. Padahal ning Rasulullah anggoy boto alaima sekiranya mereka tahu apa yang terdapat di dalam sholat subuh dan sholat isya, pastilah mereka datang walaupun dengan merangkak. Bahasa Mandailing merangkak mome. Matugarang. Anggo binoto maning Rasulullah ahan adong terdapat di sumbayang isya dut sumbayang subuhi. Matugarang pekei basodo putih sumbayang isya dut subuh. Matugarang. Unjung lidah ke ayah na matugarang tu masojib. Kareta nadong do isi yang kolia pedung ni nadonok do ngoni tu masojid anggo di itan do bangana daw do pe inangi temetarasoy mamula haji atau umroh tile pir do mada BTC te tako inda piri ilala amu BTC perasaani nalawi sajo tile mancip do me ilala mula dompak haji songoni ba majolo inang alhamdulillah nasakali ijumaisah maklaan do hotelna sada 1,5 kilometer berarti dainang ngon ita parkiroon ngon masinan bo atau ngon kakaan maumpamana terus tu bangun purba imanay lawani tiap waktu iitaon nga ada nadonok dope selanjutnya bose ahamaning Anas bin Malik, siapa yang sholat berjamaah selama 40 hari. So idokon konon di ayah nai. Siapa yang sholat berjamaah selama 40 hari, tidak tinggal satu rakaat, tidak tinggal satu takbir. 40 hari berjamaah, maka akan dibebaskan Allah ia daripada api neraka. Kemudian idokon Anas, siapa yang berjalan ke masjid untuk sholat fardu, maka samalah ia pahalanya bagaikan orang yang berjalan untuk haji. Siapa yang berjalan untuk menuju sholat sunat, maka pahalanya bagaikan orang yang mendapat pahala umroh yang sunat. Mardalan kalaki ke sumbayang na wajib, sarupodot na mardalan ke haji. Mardalan kalaki ke sholat sunat, sarupodot na mardalan ke umroh na sunat. Lima pahalona. Kemudian, sekiranya ning Rasulullah, walau ya'lamun nasu ma fin nidai wasoffil awali, seandainya ning Rasulullah, iboto alakima, manusia itu tahu, terhadap pahala azan, seandainya manusia tahu pahala yang terdapat di dalam azan, orang yang azan, begitu juga pahala di sop pertama, barisan pertama.
kemudian mereka tidak mendapati kecuali dengan merundi, maka mereka pasti mau diundi. Martaru do magari. Ra'alai. Songon dia sodapotia menjadi tukang asan, songon dia gari sodapotia di barisan pertama. Ono ngajat na marundi, manombong arong benabahang suhur dot asar. Anggo ison dan matotop memudah-mudahan te. Manombo. Sasakali. Jadi harani imada inang sampat di katorangan na songonon dah. Alak na mendapot tempat na tinggi saulakon di hari kiamat. Taisa ada inang nga to laun jamu. Tolumo comon. Alak na mendapot tempat na tinggi di hari kiamat. Alak dihisap. Semua dihisap di hari kiamat merasai kesusahan di padang mahasar di hari kiamat. Tapi ada 3 golongan yang tidak merasai kesusahan di hari kiamat. Tapi sagolongan datola jamu. Pertama, ise mena mendapot tempat na tinggi di hari kiamat. Tenang kali di hari kiamat. Bahkan ia di tempat yang sangat wangi. Yang pertama, orang yang rajin membaca Al-Quran. Dan kemudian dia sering menjadi imam bagi mereka. Nah, ringgas membaca Al-Quran. Nah, rajin baca Al-Quran. Nah, jadi usahaon maringgasi bata membaca Quran tile. Yang kedua, orang yang disusahkan Allah hidupnya. Nama larat hidupnya. Susah hidupnya di dunia. Tetapi tidak berpengaruh baginya untuk beramal ibadah untuk akhiratnya. Orang yang miskin tapi rajin beribadah. Na miskinan doinang, na susahan baya hidupnya. Si pangomo-omo do. Taike anggo sumbayang na nga tinggal, ibadah na nga tinggal. Manangyon mangaji pero on manomboy na nga dong do alakon. Ati ringgas-ringgas me soke ya manangyon mangaji. Ulang gari targanggu karejo. Jadi alak na miskin teinda marjadi pengaruh sia untuk meramal ibadah. On mana mendapat tempat na tinggi di hari kiamat. Yang ketiga, onda tola jamoni nang aso. Orang yang menjadi tukang asan di masjid. Aku kan menjadi tukang asan kamu umat-umat. Tola deh. Wambang doan. Nah, jadi alak na menjadi tukang asan di masjid. Tentong gari dongan iparsiajaran madah. Mula mengenai tukang asan do ya iparsiajari iya madah. Adong manombo da winda ne parsiajari iya. Nai beni ado songoni. Adong bage mawida bayo songonon do menjadi tukang asan. Seharus nantong gari ibando on tu sonbo. Tie na tukang asan ni songonon. Palaro bayo bahang mayawida masjid na niya do bo. Allahu Akbar. Na mandok songon dia mentong. Kan nga ni parsiajaran. Jadi parsiajaran mah. Bulan nagit jadi tukang asan. Parsiajari ma makhrodna. Parsiajari tajwidna. Parsiajari sude adab-adabna. Songon dia do ibain na azani. Selanjutnya. Saulakon di hari kiamat inang adong tolu golongan manusia. Adong mukona manusia di hari kiamat, manusia yang beriman di hari kiamat, adong tolu golongan. Pertama, manusia yang mukanya bagaikan bintang di langit berseri-seri. Cerah mukona. Yang kedua, mukanya bagaikan bulan purnama. Yang ketiga, mukanya bagaikan cahaya matahari. Ise memukona nasongon bintang di langit di hari kiamat. Itulah orang-orang azan dulu baru berwudu. Dung bahang do peso marwudu. Nabi Yasui meti. Imada. Baru yang kedua, siapakah yang mukanya seperti bulan purnama di hari kiamat? Itulah orang-orang yang berwudu sebelum azan. Mamar wudu kinan yang apa na bahang, marsiap-siap. Yang ketiga, mukanya seperti matahari di hari kiamat, terang. Siapakah mereka? Mereka menunggu azan di masjid. Manin na sajo bayo-bayo masjid ngape na bahang. Jadi napayahan itile.
Jadi ita inang dapat don noramon songon bintang ipe tedung satu ngajom do so waktu so baru ke manjawe. Ono bahkan mangidomoho pinang kotu asar tonga 5 jam 5 orang saparopat do so mantak on lupa kita tanggung tie. Olo bintang hameruai mula songoni saulakon. No boto basa nga bintang pedai bejat songoni. Asar umpamana tonga 4 do. Jam 5 do ya susumbayang asar. On nang kini naman dapat songon bintangi di langit. Mukona azan marwudu. Mula na songon bulan purnama sebelum azan berwudu. Na songon matahari painte azan di masjid. Jadi on mah. Dan pe abahang bose mainang bo. Nah, jadi tapalaju lu sotik jolo. Bahason ada solat berjamaahon. Solat berjamaah, hukum solat berjamaah. Bagi mazhab Syafi'i adong tolu hukum solat berjamaah. Pertama, fardu kifayah on mana paling soheh pandaputi. Solat berjamaah fardu kifayah. Jadi sesuai dengan hadis ni Rasulullah, ma min salasatin fi qaryatin au badawin wala tuqamu fihimul jamaah illa stahwaza alaihimus syaiton, rawahu Ibnu Hibban. Apabila ning Rasulullah 3 orang di dalam kampung atau 3 orang di kebun di padang, baik di padang pasiran, ikobunan, isabaan, iapeaan, mereka tidak mendirikan solat berjamaah, tolualak ikampungi atau tolualak ikobunan, mereka tidak mendirikan solat berjamaah, maka setan akan mengganggu mereka. Nah jolo bahat di nangalak na kesurupan. Bahat ison pe bahat don ison bekas kesurupan. Nah hadiron indah. Aso sanari na jarangan kalak kesurupan. Aso me jarang sanari alak kesurupan. Mana bahatan azan. Harana mula bahat azan, te setan terkentut-kentut. Putpet do may lalaalay, kerkencing-kencing, terkentut-kentut, manyar sardo mainang. Mula di katorangan na, manyar sardo matuek na menek, tuek na godang ni setani, mula asan kalaki. Marlo jong kalay sa daw na. Padaw na. Maka harani madainang da. Tentong sugari, nadegesma, nadenggan maalak na asani, maksud na, nadenggan masorana, natangkas. On manombonanin na do na bahangi. Allahu Akbar. Na serius don nga ning setani Ngo na serius okay bantong lari ang na so serius ison mo songoni. So ningen to. Nga na niya Iyambang yan na maronango ng karezo. Tangkas man tong tegas na azani. Jadi imam mula dong pialak na kesurupan. Deges de inang azan konjolo mulak. Bahang kon suping na. Ang na botul do inang jihin setan na mamasukinay. Insyaallah sadar de. Dokon di suami mi. Abahang konjolo. Alak na kesurupan ni. Biar ni bantongan. Ibahang kon nga mampan aso. Rupa na nga na setan na mamasuki anak boru yahado. Hantu akal. Hantu akal bose. Abose do guru hantu akalon. O adong de dabu inang hantu akal. O na hantu akal ya. Kabutulan malomari rayo anak boruon mangido pulang kampung. Indara alak lain na inda jauh. Pokok nison kita ari rayo. Harana ison do kampung puaget ison na wari rayo ning alak lain. Sama-sama egois santong. Rope ada buru api ke tuamian ka wari rayo niya. Kay mula nagit ke ho tuamuan marbaday malomari rayo. Kasudahan na inang pingsan anak buru. Pingsan. Ndatar pangkulingkon.
Ialap datu inang marmocom-mocom iben datu ubat na inda mampan. So sajo masongoni dungi jalakan do penang datu na cerdas, na pintar. Orang pintar betul-betul datu nai. Ijontik-jontik datu ipalakpak lipat nai. Nin na margorak. Sotik. Torusi patuginjang datu nai tangan ni datui. Ngoni tu ginjang. Bo, muru margorak anak boru. Arana murro saja matangan ni bayi ngoni tu ginjang. Manjarar sokonon datu nai. Ninna sokonon bo. Oh, ning datu nai. Nakarasa nun na mamasuki anggion niya. Olo ompung ninga dun. Olo nakarasa nun jihin na mamasuki na. Jadi sondia do masongon ini ompung ini ya. Nabawaw do mon pulungan yon. Maksud na ompung kotoran ni manuk, kotoran ni ambeng. Ipiang kon ni papangan kondon niya. Jadi ke masongon yu jalay ompung jolo ning alak lainay. Ke me jolo jalay ninna. Umpas rek ninna pintui na pura-pura don tong alak layon pe main mataon datunay. Pala ninna ma anak boru na kesurupan. Aso de ramia lakison. Ninna ma. Iinang na sunian hantu akal do orang. Padahal inang mangidomohop datu amun ada anak-danak naon. Nda perlu alak layon kerasia adong do carana inang. Sundia macarana ketika kerasia sip ko jolo paibo-ibo. Kemudian inang paturut-turut jolo na irwania baru dokon bose. Mangidomohop inang nabahat dia alak layon. Benturut na ya dia ada borunia tentong malu ada borunai. Tentong manombo ya lo sajo do inang namar badai sajo do benna paturut-turut do inang caku nia pe sar matombuk ngai boto yai alak layon pe da inang narong disi ganjalon na yakin maho tentong manombo nga maloho mangganjal-ganjal na wayah sucok na solabo de nya mandelen tong bayo anggoy do kon kuaya anggoyah sucok dongan na kuati maroban sobani pero kan get sa sabatang de iobania aturan na iporsan na mincokoti. Nah, jadi sholat berjamaah di mazhab Syafi'i pertama fardu kifayah hukumna berarti adong namang karejoan berjamaah maka terhindar masudi laki tingon dosa. Yang kedua sunat muakkad. Sunat muakkati sondia me benadongi hadis ni Nabi mandokon sholatul jamaati abdulu min sholatil passi bisabai wa isrina daraja. Bahasona sholat berjamaah ini Rasulullah lebih baik daripada solat sendiri 27 kali lipat. Ngonon madalilna bahasona solat marjamaah sunat muakkad. Yang ketiga, fardu ain. Wajib hukumna solat marjamaah. Saaso harana adong di hadis ni Nabi mandokon. Marcita-cita Rasulullah niya jabat. Manutung bagas nialak na soke solat marjamaah. Maka on idokon sebagian ulama ibantah sebagian ulama on mengenai dalil bahasona terhadap alak na munafik don na sokehe sumbayang ningya maka itu tung bagas na alak na soke sumbayang jamaah marcita-cita jabat dengan arti kata na sarodi ita sugarina maka ngonon membuat pendapat ulama wajib domadai solat berjamaah. Jadi pendapat ni semai lainang na wajib solat berjamaah pendapat di mazhab Hambali ima so di Mokah daboinang pikih niala imokah Madinah mazhab Hambali deh maka ima so wajib dia lai solat berjamaah. Mai dahoy nang jabat tolap waktu sumbayang tutup sudah lopo. Tinggalkan sudah parjagalan. Ke dalam isumbayang. Ngasoni deh tutup sudah. Mulana tirena tutup kon. Mulana sanggopan ke dalam isumbayang. Ini mazhab Hambali. Wajib dia lai solat berjamaah. Jadi dah bahasona nang kan narodo maminginay solat marjamaahon nalubigin jang dope insyaallah taala katorangan na bahasona on nagit asar mentong tile dah mudahan marguna marmanfaat di ita sasudena wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qobalal maut wa rohatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ja'al akhira kalamina indantihai ajalina qawla la ilaha illallah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum wa minkum taqabbal ya karim. Subhanallah.